Ṛebbi n dima, lɛaḍima, yeṭṭef lqaɛa yakk d igenni. Isem-is yelha, yesɛa lhiba, leǧnas merra ak-inin Sidi. Ayen akk yellan s yes-k i yella, ulac wi k-yecban di ddunit-a. Ayen akk yellan s yes-k i yella, ulac wi k-yecban di ddunit-a. Ṛebbi n dima, lɛaḍima, yeṭṭef lqaɛa yakk d igenni. Isem-is yelha, yesɛa lhiba, leǧnas merra ak-inin Sidi. Ṛebbi n dima, lɛaḍima, yeṭṭef lqaɛa yakk d igenni. Isem-is yelha, yesɛa lhiba, leǧnas merra ak-inin Sidi. Ṛebbi n dima, lɛaḍima, yeṭṭef lqaɛa yakk d igenni. Isem-is yelha, yesɛa lhiba, leǧnas merra. Ṛebbi n dima, lɛaḍima, yeṭṭef lqaɛa yakk d igenni. Isem-is yelha, yesɛa lhiba, leǧnas merra ak-inin Sidi. Ayen akk yellan s yes-k i yella, ulac wi k-yecban di ddunit-a. Ayen akk yellan s yes-k i yella, ulac wi k-yecban di ddunit-a. Ṛebbi n dima, lɛaḍima, yeṭṭef lqaɛa yakk d igenni. Isem-is yelha, yesɛa lhiba, leǧnas merra ak-inin Sidi. Ṛebbi n dima, lɛaḍima, yeṭṭef lqaɛa yakk d igenni. Isem-is yelha, yesɛa lhiba, leǧnas merra ak-inin Sidi. Ṛebbi n dima, lɛaḍima, yeṭṭef lqaɛa yakk d igenni. Isem-is yelha, yesɛa lhiba, leǧnas merra. Di Les Cantiques des Cantiques, ccna n ccnawi, di tira iqedsen, mlaleɣ-d yiwet n tseddart, teɛǧeb-iyi aṭas, tefka-yi afud, Bɣiɣ ad tt-id-bḍuɣ yid-wen. Tella di chapitre 4, verset 7, taseddart tis 7. Ad t-id-ɣreɣ s trumit, yenna-yak: "Tu es toute belle, mon amie, et il n'y a aucun défaut en toi." Yenna-yas: "Tcebḥeḍ, a taḥbibt-iw, ulac akk lɛib deg-m. Ur tesɛiḍ ara akk lɛib, ulac d acu i kem-ixuṣṣen." Donc, taseddart-agi, d awal n Ṛebbi, mon amie, a taxḍibt-iw, ma teɣrem Cantique des Cantiques, ccna n ccnawi, Tira Iqedsen, yella juste après les Proverbes, les Psaumes, ad nefhem belli Ṛebbi dagini, d timezgida imi ihedder, mon amie, taḥbibt-iw, taxḍibt-iw. Yenna-yas acḥal i tcebḥeḍ, ulac deg-m akk lɛib. Donc, ça m'a fait penser, yewwi-yi xemmemeɣ ɣer yiwet n teqsiṭ, tella teḍra-d di l'Ancien Testament, mi s-yenna Sidi Ṛebbi i Musa, yenna-yas, yal axxam ad yezlu izimer, ad ixdem idammen, nni izimer i linteau n tewwurt, i tewwurt, wakken-nni l'ange n lmut, lmalayek n lmut mi ara d-iɛeddi, anda akk i d-yufa idammen-nni, ur ineqq ara tawacult-nni, ur ineqq ara imdanen-nni. Donc, xedmen akkenni. Même Imaṣriyen di lweqt-nni, yakan ttxedimen tagi, lmalayek-nni ur ten-ineqq ara. Ur ineqq ara, yenna-yasen ad mmten imenza, amenzu deg uxxam-nni. Mi d-iɛedda l'ange, yufa-d anda akk i d-yufa idammen, yewwet iɛedda. C'est-à-dire, il voit pas, ur yettwali ara. Anda llan idammen izimer, Ṛebbi ur yettwali ara lɛib-ik. Izimer, ma d-nruḥ Lɛehd Ajdid, izimer yettmettil-d Lmasiḥ. D'ailleurs, mi d-iɛedda akken Lmasiḥ, yenna-yas Yeḥya Aɣeṭṭas, yenna-yas atan izimer n Ṛebbi i itekksen ddnub n ddunit. Donc, izimer-agi yettmettil-d di l'Ancien Testament, di Lɛehd Aqdim, yettmettil-d Lmasiḥ. Donc, idammen n Lmasiḥ mi ara ilin fell-aneɣ, Ṛebbi ur d-yettwali ara lɛib-nneɣ. Ṛebbi ur d-yettwali ara ixṣaṣen-nneɣ, ur d-yettwali ara les défauts-nneɣ, ur d-yettwali ara ddnubat-nneɣ. Baqit kan yexbar lxir-agi-nni. Donc, il est valable i tmesgida, i watmaten, i imasiḥiyen. Donc, i tmasiḥiyin, a wen-iqqar Sidi Ṛebbi, ur tesɛim ara aucun défaut. Waw, ur nesɛi ara aucun défaut. Acuɣer llan idammen n Lmasiḥ fell-aneɣ? Idammen n Lmasiḥ, bien sûr, ttpurifyin-aɣ, ssizdigen-aɣ, parce que akka di la marche-nneɣ d Lmasiḥ, mais anda llan idammen n Lmasiḥ, ma llan idammen n Lmasiḥ fell-ak, ihi, tettwasellkeḍ, tu es protégé. Ṛebbi ur d-yettwali ara, anda llan idammen n Lmasiḥ, ur yettwali ara ar daxel. Ur d-yettwali ara le défaut-inu, mais yettwali-d ccbaḥa n mmi-s deg-i. Parce que llan idammen-is, yak-iqqar, tu es toute belle, mon amie, a timezgida-inu, tcebḥeḍ, ur tesɛiḍ ara akk yixṣaṣ, ur tesɛiḍ ara lɛib, d tazedgant i telliḍ, ur nettwali ara lɛib-inek, ur nettwali ara ddnub-inek, xaṭer tqebyeḍ Yasuɛ Lmasiḥ, tqebyeḍ, tapplikiḍ idammen-agi n Lmasiḥ fell-ak. Bien sûr, annect-agi, il est valable i nekkni, i tmezgida, ad t-namen, ad nefreḥ, ad ɣ-tesseǧhed tseddart-agi-nni, kini ad ɣ-tesseǧhed-iyi tseddart-agi, tessefreḥ-iyi, tefka-yi plus la confiance, tiqa, la foi, parce que Ṛebbi ur d-yettwali ara finalement le défaut-inu, ur d-yettwali ara finalement lɛib-inu. Ṛebbi yettu ddnub-inu. Bien sûr, mačči bac akken ad ɛiceɣ di ddnub, au contraire, mi ssneɣ annect-agi ur ttɛiciɣ ara di ddnub, mais Ṛebbi ur d-yettwali ara le défaut-inu. Il est valable diɣen i gad ur numin ara s Lmasiḥ. Ma tebɣiḍ vraiment l'ange de la mort ur k-ineqq ara, ur tettmettateḍ ara, ur tettruḥuḍ ara anda akken yeqqar ad truḥeḍ, ǧahennama, applique, qbel idammen-agi n Lmasiḥ fell-ak. Xdem idammen-agi n Lmasiḥ. Sawi-yas idammen n Lmasiḥ, sawi-yas i Lmasiḥ ɣer tudert-ik. Sawi idammen n Lmasiḥ, ini-as a Lmasiḥ, ḥwaǧeɣ-k d taseddarit-iw, ḥwaǧeɣ-k d leslak-inu. I wakken-nni l'ange de la mort, lmalayek n lmut ma ad d-iɛeddi, ur tettmettateḍ ara am keččini, am Imaṣriyen. Imaṣriyen ttmettiyen-d, wigad ur numin ara s Ṛebbi, I di lweqt-nni, même i kan llan Imaṣriyen i tt-ixedmen tagi, imik-nni n Ṛebbi ur ten-ineqq ara. Ad ken-ǧǧeɣ s ixemmimen-agi, Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Ad nedheɣ Yasuɛ deg yisem-ik, deg-s yella ḥellu d ddwa. Wi ihelken s wawal-ik, deg-s ara yeṭṭef ccfa. Ur yelli d ugur fell-ak, kullec yeshel ɣur-k a Ṛebbi. Akken yebɣu meqqer lehlak, talwit ɣur-k tettili. Ɣas layas yeɣleb leslak, lxuf yeqqim d anagi. Ṛebbi meqqert ṛṛeḥma-k, wi trefdeḍ ur iɣelli. Ad nedheɣ Yasuɛ yisem-ik, deg-s yella ḥellu d ddwa. Wi ihelken s wawal-ik, deg-s ara yeṭṭef ccfa. Yasuɛ, sfeḍ imeṭṭawen i win akken yuysen yettlul. Aɛdawen-nni t-iɣeḍlen, s lehlak yeggumma ad s-yebru. Nesɛa win i t-iɣelben, ayen ara d-yini ad yeḍru. Times n ḥellu inḍelqen, teḥliḍ kker seg wusu. Ad nedheɣ Yasuɛ deg yisem-ik, deg-s yella ḥellu d ddwa. Wi ihelken s wawal-ik, deg-s ara yeṭṭef ccfa. Amen kan Ṛebbi yella, Lmasiḥ-is, ur k-itettu, ur k-iǧǧa ara, yenna-t-id deg wawal-is. Ad nedheɣ Yasuɛ deg yisem-ik, deg-s yella ḥellu d ddwa, wi ihelken s wawal-ik, deg-s ad yeṭṭef ccfa. Ad nedheɣ Yasuɛ deg yisem-ik, deg-s yella ḥellu d ddwa, wi ihelken s wawal-ik.